Фӕлӕ уал нӕ программӕ райдайдзыстӕм ӕнӕнхъӕлӕджы цауӕй. Цалдӕр сахаты размӕ Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадмӕ фехъусын кодтой, Дзӕуджыхъӕуы Ӕрыдойнаг ӕмӕ Къостайы проспекты тигъыл хӕдзӕрттӕй иу къул кӕй афӕз, уый тыххӕй. Бирӕуӕладзыгон хӕдзармӕ атындзыдта министрады ирвӕзынгӕнджыты къорд. Уӕхӕдӕг ӕй кадрты уынут, фатертӕ иуы сӕрмӕ къул кӕй афӕз, уый. Адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ къулы скъуыд цӕуы дарддӕр. Цӕрджытӕ тӕрсынц, хӕдзар куы ныккӕла, уымӕй. Ацы фарстайы фӕдыл ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ зӕгъынц, цы къул афӕз, уый бӕстыхайыл нӕ фӕзындзӕн. Цӕрджыты цард ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг нӕу ӕмӕ сӕ ӕдас ранмӕ нӕ ласдзысты. Ныртӕккӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзары уавӕр бӕрӕг кӕнынц специалисттӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы кусджытӕ. Бӕлвырд кӕнынц аххосӕгтӕ. Горӕты администрацийӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй арӕзтадон организаци хӕстӕгдӕр бонты сног кӕндзӕн хӕдзары къул ӕмӕ аиуварс кӕндзӕн ӕппӕт фӕстиуджытӕ. Фӕлӕ ӕппӕт специалистты иумӕйаг хъуыды у, хӕдзары цӕрджытӕн тӕссаг кӕй нӕу, уый.